Баар, аны биһиэхэ биир кыһалҕалаахпыт: инфраструктурабыт мөлтөх. Биһи маслосыахтарбыт бу икки дьөппөҥҥө 87 сыллаах маслосыах, первый дьөппөҥҥө 90 сыллаах маслосыах оборудованиелара биллэн турар эргэлэр уонна хотоммутугар баппаппыт. Быйыл хотоммутугар баппаккабыт биһи 80 ньирэйи атылаатыбыт нэһилиэнньэҕэ уонна үксүн бу атын улуустар кэлэннэр ньирэйдэри ыллылар. Ол иһин оттон биһи проблемабыт диэн биир хайдыахпытын инфраструктурабыт суох. Ону инфраструктураҕа оттон биһи инфраструктурнай инвестиция оҥоруохха диэн туруорсабыт. Ону биһи инфраструктура бу государство өттүттэн бюджетнай инвестиция оҥоруохпутун наада. Оччоҕуна оттон хаһаайыстыба хайдар бэйэ буоллаҕа. Сүрүннээн бу биһи тэрилтэбитигэр биһи ынахпытын то билигин бу үс дэриэбинэнэн тыһыынчаҕа да эбэр возможность баар. А то кыах баар, сирбит-уоппут баар, онно бу